Hver vísar annan í stjórnkerfinu hvernig haga skuli gæslu við gosstöðvarnar. Umhverfisstofnun ætlar að láta tvo landverði duga þrátt fyrir mótmæli björgunarsveita fólks. Aðgangur verður bannaður á morgun vegna veðurs, mjög hefur dregið úr gosinu. Þetta er ófremdarástand, segir faðir stúlku sem á að byrja í aðlugun á leikskóla í Reykjavík nokkrum mánuðum seinna en lofað var, vegna þess að leikskólinn ekki tilbúinn. Hann sér fram á mikið tekjutapl. Efasemdir eru að vegakerfið þoli álagið sem fylgi fyrirhuguðum víkurflutningum frá Mýrdalssandi í Þorlákshöfn. Sveitarstjórar á Suðurlandi leggjast gegn þessari útfærslu. Forseti Rússlands segir Bandaríkjamenn vera meðvitað að draga stríði í Úkraínu á langinn. Skotfærageymsla Rússa á Krímskaga skemmdist í nótt, líklega í árás Úkraínumanna. Risasveppurinn Jötungíma vex nú á Jökuldal. Hann hefur aldrei fundist þar áður. Sveppir eru vannýtt auðlind, segir sveppafræðingur sem hélt sveppanámskeið í Hallormsstaðaskógi í dag. Gott kvöld, landverðir koma aldrei í stað björgunarsveitamanna við gosstöðvarnar, segir sviðstjóri hjá Umhverfisstofnun. Tveir landverðir hef ég fljótlega störf en þrír sinna vörslunni helgar. Þessi leið hafi verið farin í fyrra og reynist vel. Fréttastofu virðist sem álita efnið gæslu og gosstöðunum sé að starta í hringekju, þar sem hver vísar á annan. Eftirlit og löggæsla á gosstöðunum hefur verið mikið til umræðu síðustu sólarhringa. Sér í lagi eftir að björgunarsveitafólk kallaði eftir liðsauka. 30 til 60 björgunarsveitamenn víðsvegar að af landinu hafa annast eftirlit, björgun og ýmiskonar aðstoði í sjálfboðavinnu frá því að gosið hófst fyrir tveimur vikum, en þúsundir heimsækja svæðið á hverjum degi. Björgunarsveitafólk hefur annast bílastæðagæslu, umferðastýringu, vísað illa búnu fólki frá, sótt örmagna og illa búna ferðamenn og þá sem hafa slasað sig og þeir hafa gefið nestið sitt og drykkjarvatn. Formaður björgunarsveitarinnar Þorbjarnar í Grindavík sagði að ráning tveggja landvarða á svæðið dygði ekki til og kallaði eftir sjálfboðaliðum úr ríkisstjórninni. Bæjarstjórinn í Grindavík óskar einnig eftir því að ríkisstjórnin veiti fjármagn til sveitarfélagsins svo að það geti tekist á við verkefnið frá sinni hlið. Fréttastofa hafði samband við umhverfisráðherra í gær en umhverfisstofnun sem fer með mál landvarða heyrir undir hann. Hann vísaði á almannavarnir sem þyrftu fyrst að skilgreina vandann og þörfina á svæðinu og grundvelli þess yrði fjármagni veitt í verkefnið. Sömu svör hafa fengist frá dómsmálaráðherra. Almannavarnir vísuðu svo aftur á umhverfisstofnun. Sko, við komum ekki í staði fyrir björgunarsveit en landverðir sem við ætlum að vera með þarna þau eru þraut þjálfuð í að veita gestum upplýsingar og fræðslu þjálfans varandi náttúruna sjálfsögðu og en líka öryggi. Fólk skilur ekki alveg sko hvernig tveir landverðir geta komið í staðum fyrir 30 til 60 björgunarsveitamenn sem hafa verið þannig á degi hverjum í tvær vikur. Það er það ekki ætlunin, alls ekki. Eins og sagði, þá koma landverðir ekki staðum fyrir björgunarsveitir en þeir hjálpa til klálega í að leiðbeina fólki. Hvernig geta tveir menn stjórna þarna og hjálpa þúsundum manna sem heimsækja gosstöðvarnar á hverjum degi? Þeir geta ekki gert allt, en hins vegar erum við að leggja til þessa leið. Og þessi leið var farin í síðasta gosi, þegar hérna þessi fjöldi landvarða var á staðnum og við bara sagðilegar töldu að það hefði hjálpað mikið að hafa ykkur aðalega á staðnum. Stöður landvarðana hafa verið auglýstar og frestur til að sækja rennur út 25. ágúst. Þannig ekki ráð fyrir að við getum hafið störfum, við loka ágúst. En þangað til þurfa björgunarsveitar menna að sinna þessu eftirliti? Já, við erum bara ekki komið lengra. Við þurfum að ráða fólki í þetta verkefni. En hver er svarið þessari gagni sem hefur komið fram, bæði frá, aðalega náttúrulega frá björgunarfólkinu sjálfu, að þetta dugi ekki til, þetta sé bara í rauninni svo skvetta vatn og gæs? Það er í rauninni ekkert sem við getum svarað. Við í rauninni erum, eða það er verið að leggja þetta til, að landvæsla geti gert gagn þarna. Og það er það bara í rauninni ráðuneyti og hvernig menn vilja verja fjármunum, hvort að það sé þessi leið eða önnur leið til að hjálpa til við gosstöðvarnar. Búast má við að margir leggi land undir fót í kvöld og gangi að gosinu í Meradalnum enda verður það ekki hægt á morgun. Mælingar jarðvísindastofnunar sýna að mjög hefur dregið úr hraunflæði.
Lögreglustjórinn á Suðurnesjum ákvað í morgun að gönguleiðir að gosinu verður lokaðar á morgun og verður lögregluvörður á Suðurlandsvegi þess vegna. Gulviðvörun gildir til klukkan 1 á morgun. Samkvæmt mælingum Jarðvísindastofnunar Háskóla Íslands var hraunflæðið aðeins 3-4 rúmmetrar á sekundu á laugardaginn og í gær. Það var hins vegar 4. til 13. ágúst 11 rúmmetrar á sekundu. Flatarmál hraunsins tæpur 1,3 ferkilómetrar. Ekki villst að dregið hefur mjög úr gosinu, segir Jarðvísindastofnun, þó svo að óvissa sé í einstaka mælingum. Þetta segir samræmi við það að undanfarna daga hafi gosopum fækkað og hrauntaumar hafa runnið skemur í meira dölum en framanaf. Ómögulegt að segja til á þessari stundu, segir á vef Jarðvísindastofnunar, hvort goslok séu nærri eða hvort nú sé aðeins tímabundið lágmark í gosinu. Rétt að ítreka að stór varasamt að ganga á hrauninu og líka því sem rann í fyrra. Eldfjalla og náttúruvarhópur Háskóla Íslands minnti á þetta í dag því að hraunbráð úr gosinu í fyrra hefur nú runnið undan nýja hrauninu. Þótt yfir borð hraun sé storknað getur hraunkvika lengst undir. Lokaðu gosinu á morgun, Sigurður, gul viðvörun, getur sett okkur ykkur aðeins meira en þetta viður? Já, það rauninu verið, nú þegar byrjað að bæti vind og verður nú bara orðið nokkuð kvasta á gosstöðunum bara strax seint í kvöld sko. Og síðan verður vesti vindurinn verður svona 10 fyrramálið, það verður suðvesturströndið, það verður Reykjanesið inn á Faxaflóa. Gula viðvörunir fari í gildi klukkan 6 og verða síðan fram yfir hádegi en síðan dregur nokkur hratt úr þessu leið og skilin farin yfir sem verður þá einn tjón upp á hádeginu. Það hugsanlega hægt að komast á gosstöðunum annað kvöld. Já, það gæti alveg verið. Já. Þú fer nánar yfir þetta sjálfsögðu að loknum íþróttum eftir fréttirnar. Faðir 20 mánuða gamallar stúlku sem ekki enn byrjuð á leikskóla segir ástandi hafi tekið mikið á fjölskyldulífið. Óvissan sé algjör og fjölskyldan sjáir fram á mikinn tekjumissi. Ingi Beck sá fram að eiga notalegt fæðingarorlof með Sóleyju dóttur sinni þegar hann tók við af eiginkonu sinni í apríl á þessu ári. Þau eiga 3 dætur og eru búsett í Grafarvogi en sáu snemma að allt væri fullt á leikskólum í hverfinu svo þau ákveða sækjum á öðrum leikskólum hjá borginni í vor. Sóli fekk strax inn á einum af 9 leikskólum borgarinnar, Ævintýraborg, sem í byggingu á Nauthólsvegi. Fengu þar inn í maí með því lofaðið að myndu komast þar inn í júni, júli og en svo hefur því bara verið frestað alveg þangað til bara við fengum skilaboðum daginn fyrstu í langa tíma að hún færi semst í aðlögun í lok nóvember. Þegar Sóli fekk pláss á Ævintýraborg í vor, datt hún út af biðlistum á öðrum leikskólum. Fjölskyldan getur ekki sótt flutning á annan leikskóla fyrir hún byrjuð á Ævintýraborg í nóvember. Þau geta því lítið annað gert en beðið. Þetta bara ófremdar ástand og búið að vera miklu erfiðara heldur en sá frammálíka bara svona og að hafa bara gríðarlega áhrif, þú veist, andlega á okkur fjölskylduna og mig persónulega mjög mikil og bara að því til að illa við svona óvissu. Ingi klárar fæðingarólaf núna mánaðamótin. Eftir það sér hann fram á tekjumissi og óvissu. Hann sagði upp starfi sínu í sumar og ætlaði að vera sjálfstætt starfandi sem hönnuður. Hann getur ekki ráðið sig í aðra vinnu þar sem hann veit ekki hvenær dóttir hans fær vistun. Bara núna í síðustu viku að þá voru held í 5 verkefni sem ég þurfti að neita sem að já bara svo að það er komið fram þú veist það er einhver 1,5 til 2 milljónir þarna í tekjumissi. Hann segir að ástandi sem nú ríki sé óboðlegt, foreldra verða að fá svör og yfirvöld að grípa til aðgerða. Miða við viðbrögðum sem við fengum á 15. morguninn, þá ég bara mjög svartsýnn. Var borgarstjóri ekki með nein svör og eins og segja, hann bara fórið beint í þá að útskýra fyrir okkur stefnunum sem hann og meirhlutin settu á sín tíma og hvað hefur gengið á síðan þá að hann sé að leita eftir gögnum, eða búin að byggja gögnin í sumar til að finna lausn á þessu máli. Þá virðist bara ekki vera enginn að flýta sér að græja þetta, sko. Já, ég stödd hér fyrir utan Ráðhús Reykjavíkur og hjá mér Einar Þorsteinsson, formaður borgarráðs og staðgengill borgarstjóra. Einar, viðmælandi okkar segir að hans upplifun sé sú að það sé enginn að vinni því að bæta leikskólamálin í borginni. Hvernig svarar þú þessu? Já, það bara mjög leitt að það sé upplifun. Það svo sannarlega ekki þannig frá því að okkur var ljóst hvernig staðan var núna síðs sumars varðandi innritun barna. Þá var bara allt sett í gang og nú höfum við unnið sleitulaust að því að leysa úr vanda þessara barna sem að lofa var plássi fyrir síðasta vor
og ég bara bjartsýnn á það, við náum góðri lendingu í því. Við erum ekki alveg tilbúin til þess að útlista þessar tillögur akkurat núna. Við förum með það inn í borgarráð á fimmtudag og kynnum það þá bæði foreldurum sem að væntanlega verða mætt af því að þau ætla að mótmæla. Og ég býð þau bara velkomin, við erum að hlusta á þau, við skiljum þeirra hérna, stöðu og við ætlum að koma með tillögur sem að bregðast við þessu skýra ákalli skjótt viðbragð. Einmitt, en voru ekki algjör mistök að lofa plássum á þessum ókláruðu leikskólum? Sko, við komum málum hér í borginni eftir kosningar og við vorum ekki með í framsók með þessi lofvörð, þá voru aðri flokkar. Það hefur verið bent á það af skóla- og frístundasviði að það hefur verið mistök að bjóða þessum börnum inn í þessa skóla formlega þó með þeim fyrirvörum um mönnun og framkvæmdatíma og eitthvað svona. En hérna, jú, eflaust voru það mistök en hérna, en staðan bara þessi að við þurfum að sína skjótt viðbragð og koma með eitthvað lausnir sem virka. Foreldrar vilja það. Svo getum við bara lært ýmislegt held ég, bæði stjórnmálamennirnir og stjórnsýslan að því hvernig við högum ákvörunum í þessum málaflokki. Munu þessi börn komast inn á leikskóla núna fljótlega? Ég ætla bara að bíða með það nákvæmlega að útskýra hvernig tillögurnar líta út en verkefnið að finna pláss fyrir þessa krakka og ég bjartsýnn á að það tækist og hérna, við allavega erum að gera allt sem að borgin getur til þess að tryggja það. Svo eru það bara þannig að það mönnunarvandi víða í samfélaginu, það eru ferða þjónastan sóvar til sín starfsfólks og ég bara vil hvetja alla sem eru að leita sér að vinna í haust til að sækjum, þetta er frábært starfa á leikskóla og svo vil ég líka hvetja verktaka sem eru að byggja að einbytta sér að því að byggja leikskóla, það skiptir máli og hérna, það er bara samvinnuverkefni að byggja og stýra borg og það þurfur allir að leggjast á árarnar í því. Herri, já, við þökkum Einari fyrir þetta og kveðum hér frá Ráðhúsi Reykjavíkur aftur yfir til ykkar, Bogi. Já, takk fyrir það, Urður. Við ætlum að fara út á land á Suðurlandi nánar til tekið því sveitarstjórar þar leggjast gegn áformum víkurflutninga þjóðveginn í núverandi mynd. Þeir efast að veginni þoli álagið. Vikurinn verður ekki með þungaflutningabílum á 15 mínútna fresti, allan sólarhringin næstu 100 árin nái áformin fram að ganga. Efasemdir eru þó að vegurinn hreinlega þoli þessa flutninga og þá hafa íbúar áhyggjur af hljóðvistinni, svo dæmi séu tekin. Það þýska fyrirtækið EP Power Mineral sem hyggur á efnistökuna á Mýrdalssandi austan og suðaustan við Hafursey, svo kallaðri Háöldu. Áformin gera ráð fyrir að vikrinum verði ekið þaðan og allaleiðin í Þorlákshöfn, rúmlega 170 km vegalengd, þaðan sem vikrinum verður silt út í heim. Flestir hafa auðvitað áhyggjur af umfangi þessara landflutninga að hér fari fulllestaður vörubíla stærstu gerð á 8 mínútna fresti. Og þær staðhæfingar sem eru settar fram í umhverfismatsskýrslunni áhrif á umferð, áhrif á ferðamennsku og hljóðvist, við höfum miklar efasemdir um að þær standist. Vík í Mýrdal er næsta sveitarfélag við Hafursey en þar lagt til að í þessu eina hafnarlausa sjóarþorpi landsins verði reist höfn og þá hægt að flytja efni þaðan. Ráðgert að fyrst í stað verði bílarnir 16 talsins en verði síðan 30. Hver bíl fer þrjárferðir á dag og unnið á þrískiptum vöktum, þannig að farið 107 ferðir daglega. Því munu vörubílar fara veginn á 7-8 mínútna fresti. Svona almennt séð þá held ég að þetta sé nú býsna brött áform og þó að mönnum myndi lítast á þetta þá held ég nú hrætt innviðinir í dag, veginnir beri nú ekki svona áform. En haldið að vegurinn þolið þetta? Miðað við það er tölur svona sem að ég hef heyrt menn slá fram um slit á vegi vegna svona stóra bíla að þá hef ég persónulega miklar efasemdir að vegakerfið á Suðurlandi þolið þetta. Hérna í sveitarfélaginu Árborg hefur umræðan helst snúið að umferðarmagninu og hvaða leið verður valin. Það hefur verið bent á bæði að þetta sé að fara hérna stundinu hérna við beint í gegnum Austurveginn og miðja Selfoss síðan suður fyrir bæinn. Og þá höfum við mestar áhyggjur bara bæði umferðarmagninu, að vegirnir þolið þetta, íbúarnir hafa nefnt hljóðmengun strax. Við fyrir til útlanda vopnageymsla Rússa og Krímskaga eyðilagðist í sprengingu í morgun og eru allar líkur taldar á að Úkraínumenn beri þar ábyrgð. Forseti Rússland segir Bandaríkjamenn vera að draga stríðið í Úkraínu á langinn.
Stríðið í Úkraínu barst fyrst á Krímskaga fyrir viku þegar sprenging varð í herstöð í bænum Saki og vesturströnd Skagans. Líkur eru á að Úkraínumenn beri ábyrgð á henni þó að þeir hafi ekki viðurkennt að fullum fetum. Rússar sögðu þá að slys hefði orðið. Í morgun kváðu frekari sprengingar við eftir nokkura daga hlé í þetta sinn í héraðinu Tsankoi. Nú var það vopnageymsla sem skemmdist mikið, tveir særðust en ekki alvarlega. Rússar skýrðu þær fyrst með því að eldur hefði komið upp sem vakti kátínu Úkraínuhers. Безумовно, противник не міє користуватися жодними заходами пожежної безпеки, але нас, безумовно, це всіх тішить, не лише військових, а всю Україну. Сідан ком önnur skýring frá Rússum. Значит, положение дел таково, сейчас мы видим официальное сообщение Министерства обороны. Причиной данного сегодняшнего ЧП была диверсия. В данном случае уже понимаем, что происходит. 3000 manns var gert að yfirgefa svæðið. Стреляют, стрельба. Летят взрывы. Взрывы, летят снаряды прямо во дворы. У нас во дворе снаряд. Ребята пришли, посмотрели, сказали, придут, разминируют или что там они сделают, не знаю, мы всё. Rússar hafa notað Krímskaga sem þeir innlimuðu árið 2014 í trássi við alþjóðalög sem stökkpall fyrir árásir í suðurhluta Úkraínu og því gætu frekari skemmdir á innviðum þar torveldað landvinninga Rússa á því svæði. Ljóst þykir að eldflugakerfi sem Úkraínumenn hafa fengið frá Vesturlöndum hafi nýst til að skemma fyrir Rússum á Krímskaga. Rússnesk stjórnvöld heldu stóra öryggisráðstefnu í Moskvu í morgun. Forseti Rússlands áarpaði hana og beindi spjótum sínum að Bandaríkjamönnum. Ситуация на Украине показывает, что США пытаются затянуть этот конфликт. И точно так же они действуют, разжигая конфликтный потенциал в Азии, Африке, Латинской Америке. Американская авантюра в отношении Тайваня – это не просто поездка отдельного безответственного политика, а часть целенаправленной, сознательной стратегии США по дестабилизации и хаотизации обстановки в регионе и мире. Karlmaður á fertugsaldri sem grunnaður að hafa brotið gegn tveimur konum á sama sólarhring í tveimur aðskildum málum var í dag úrskurðaður í fjögurra vikna áframhaldandi gæsluvarðhald. Maðurinn var handtekinn í byrjun mánaðarins og verður í haldi til 13. september. Að sögn Ævars Pálma Pálmasonar yfirmanns kynferðisbrota deildar lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu er maðurinn annars vegar grunnaður alvarlega líkamsárás og hins vegar kynferðisbrot og alvarlega líkamsárás. Hann segir að rannsókn miði vel. Satsín Littlefeather sem tilkynnti fyrir hartnær 50 árum að Marlon Brando ætlaði ekki að þiggja Óskarsverðlaunin hefur fengið afsökunarbeiðinni frá Óskars Akademíunni fyrir þá meðferð sem hún mátti þola eftir athöfnina. Hún hefur til dæmis reglulega orðið fyrir persónlegum árásum vegna þessa. Marlon Brando vann Óskarsverðlaunin árið 1973 fyrir leiksinn í Guðfeðurnum. Þegar þetta var tilkynnt á hátíðinni kom Brando ekki á svið, heldur Satchim Littlefeather, leikkona af indjónaættum. Hún var með langa ræðu frá Brando sem hún mátti ekki flytja, en stytti skilaboðin í staðinn. That he very regretfully cannot accept this very generous award. And the reasons for this being are the treatment of American Indians today by the film industry, excuse me, and on television in movie reruns. Eins og heyra má voru viðbrögðin blendin. Meðal annars þurftu öryggisverðir að koma í veg fyrir að John Wayne réðist á Littlefeather. Hún var meðal annars sökuð að vera hjákona Brandos og nýta ræðuna sér til framdráttar sem leikkona. Akademían birti afsökunarbeiðnina í gær sem hafði verið send fyrir tveimur mánuðum. Þar segir meðal annars að árásirnar sem hún hafi orðið fyrir vegna þessara yfirlýsingar hafi verið óverðskuldaðar og óréttlætanlegar. Of lengi hefði hugrekkið sem hún sýndi ekki verið viðurkennt. Fyrir það hún beðin innilegrar afsökunar ásamt því að dáðst að hugrekkinu. Þá var tilkynnt að sérstakur sjónvarpsþáttur hana yrði sendur út 17. september. Littlefeather segir í yfirlýsingu að hún hafi aldrei ímyndað sér að þessi dagur kæmi. Indjánar séu hins vegar þolinmóðir. Þetta hafi nú aðeins verið tæp 50 ár. Og frá Hollywood og alla leiðina á Austurlandi því að sveppaspretta góð víða land og sumstaðar svo góð að risasveppir hafa sprottið upp þar sem þeir hafa aldrei sér staður. Í Hjarðarhaga á Jökuldal á Fljótsdalshéraði eru hvítar stórar kúlur á víð og dreif og þær eru engin smá smíði af sveppum að vera enda kendar við jötna og heita jötungímur. Sveppurinn hefur örglega vaxið þannig bara í róluheitunum undanfarin ár. Svo
koma aldinn upp svona í kannski ekki öll ár og fleiri í góðum árum þegar svefnum finnst gott ár þar að segja. Fyrstu jötungímurnar fundust hérlendis 1988 á Norður- og Suðurlandi. Fundarstaðir voru 17 en nú að þessu ári eru fundarstaðirnir orðnir 24 eða 5. Jötungímurnar eru ætar en Guðríður Gyða segir að sömur passa upp á þar en til að byrja með hafi fræðinga lítið svo á að hún var í friðuð. Sjálfbærnir höfðu að leiðarljósi í Hallamstaðaskóla og fékk skólinn Guðríður Gyðu að flytja sveppa fyrirlestur í morgun. Þar voru til sýnir sem algengustu matsveppana eins og kúalubbi og furusveppur. Besti lærdómurinn felst auðvitað í sveppaleitinni sjálfri. Guðríður Gyða heldur út í mjög vinsælum hópi á Facebook og funga Íslands sveppir ætir eður ei og augljóst er á honum að margir tína sveppi og finna jafnvel nýja landnema. Sveppir eru vissulega vannýtt auðlind. Hins vegar ekki gott að stóla á það að þeir komi, til dæmis kom enginn fyrra hérna á Norðurlandi og Austurlandi, það var bara of þurrt, þannig að það var einlega engin matsvepp að spretta. En núna eru þeir alveg hér í úrvali, þannig að maður þarf að grípa gæsina þegar við gefst. Áberandi að fólk til dæmis frá Austur-Evrópu duglegt að tína, enda margra alda hefð þar fyrir sveppaleit og matreislu. Gæti verið einhver, nei þetta eru örugglega lerkiskelda, ég held ég sjá við hér freknur. Úr sveppum í íþróttum íþróttir Edda Sif Pálsdóttir við íþróttafréttamaður kvöldsins og í þeim fréttum er þetta helst. Það risastór dagur framundan hjá Íslendingunum á meistaramóti Evrópu. 5 keppa á morgun, 2 í frjálsíþróttum og 3 í tímatökum í hjólreiðum. 15 er happatala mín, þannig að það lítur að þýða eitthvað rosalega skemmtilegt framundan. Svo fer að styttast í úrslitakeppnina í úrvalsdeild karla í fótbolta. Íslands og bikarmeistarar Víkings gerðu jafntefli við topplið Breiðabliks í gærkvöldi. Ég held að þetta sé bara örugglega sterkast úr heimavöllur í bara sögu Íslands held ég, þótti við að leita. Helstu frétti kvöldsins. Hver vísar á annan í stjórnkerfinum hvernig haga skuli gæslu við gosstöðvar? Umhverfisstofnun ætlar að láta 2 landverði duga þrátt fyrir mótmæli björgunarsveita fólks. Aðgangur verður bannaður á morgun vegna veðurs mjög hefur dregið úr gosinu. Faðir stúlku sem á að byrja mun seinna í leikskóla en lofað var af því að skólinn ekki tilbúinn segir sér fram á mikið tekjutap. Formaður borgarráðs og oddviti Framsóknar segir það hafi verið mistök annarra flokka að lofa börnunum blossi. Efasendir eru um að vegakerfið þoli álagið sem fylgi fyrirhuguðum víkurflutningum frá Mýrdalssandi í Þorlákshöfn, sveitarstjórar og Suðurlandi leggjast gegn þessari útfærslu. Forseti Rússlands segir Bandaríkjamenn vera meðvitað að draga stríðið í Úkraínu og langinn, skotfærageymsla Rússa og Krímskaga skemmtist í nótt líklega í árás Úkraínumanna. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld, bæði hér í sjónvarpinu og í útvarpinu. Minnum ykkur á vefinn okkar og rúvappið, en þessum fréttatíma lokið, verði sæl.